es un vudú. Para todos los hombres que Lo voy a empezar a quemar yo, Puma, ¿qué opinás? Yo opino. No, no, es una pelotuda. Que empiece el vudú. Que empiece el vudú. Por la mano que te tocó. No me dejaste hablar. Chicas, dale, venga. Ahora que me va a prender el pulso, boludo. No, para, porque yo quiero tirar una pera de nuevo. Guti. Guti. No la prenda, Marita, loca. Dale. Dale, boludo. ¿Van a hacer la foto o no? No, pero ¿cómo hacer la foto? ¿Usas la cabeza? No, prende la foto. Chica, dale, prendala ya la foto. La prendo yo, dame. La foto la prendo yo. Chica, dale, que no me da mucho tiempo de filmación. Quédale ahí. Y una hoja, actúa. Pica, dame. Ustedes se hacen caca, dale. Se hacen re caca. Carla, salida. No, Carla la cagó. Pisalo. ¿Se está quemando eso? Y es lo que queríamos. ¡Oh, no! ¡Me da bien! ¡Guti! ¿Qué pasa? ¡Vaya! ¡Hola, Muffin! Dale, no se te olvidó de quemar. No, pisalo, chica. No se las manos. ¡Suéltame, María, sos tarada! ¡Hello! Me quemó el canocito. Filmó la cadera. Pero no sé, ahí está, ya. ¡Vaya! Y ahora viene el apago un poquitito. El agua. Enciende el full motor. Dime que me quieres, electricidad. Pon la espuma de que te puedes dominar. No hay nadie como tú. Para fumarse un paso, loco. Comentario final. Y este es el resto de la bola. Cachita. Mira, pisemos a... ¡Vaya!